कक्चिंग डिस्ट्रिक्ट की अरोंग पुलिस स्टेशन की मनुंग चनबा तोकपचिंग लेबा तोकपचिंग हाई स्कूल ngarang numidang maina chakpada स्कूल असigi पोटलम कया maina tumna chakre mai chakpagi thौदोक अदु ngarang numidang pung 13 rom tarakpa matamda thokibani hairi hiram asigi matangda IT news na thौदोक thokpamdagi fangba pawgi matungina class 6 dagi 10 fawba leiba tokpaching area gi amata ngairaba added high school asida mai chakpa adu ngarang numidang pung 13 khara helakpada school manakta leiba miyamna urakibani mai chakpa hek ubada manak nakpada leiba miyamna changsilaktuna mai kannaba hotnaki kunja singna mafam aduda yaurakpada matamda school asigi headmaster gi room computer room amade kitchen room sing maina tumna chaktuna atopa classroom singda lansinba hauramki kunja singna ising pam sizina duna ising chinglaga mai muthatpadagi classroom ataidi ka hena amangata thokide mai chakpagi thौदोक aduda school asigi mahairoi singda yenthoknaba thamba lairik sing computer set tara generator ama Syntax ani upu mari amadi office ki maru oiba che changkaya yaukre hairi mai chakpa asigi matang da school asigi school management committee ki secretary salam netana school asi session hoduna class hoba kuidribani ngarangsu school asi class tawribani chagliba mai asi school asi da electric pusinba laitaba amadi school authority gi mai kaidagi mai chakpa yaba thabak amata tawramba laitabana mai asi kanagumba kharana tharamgadra haibagi chingnaba lai maram asina hiram asida lainga kap mari lainaba singna akan ba mideng changbiyo haiki mai ku khanjabada koi masi atamna na thabani lawi khune khune skul gi gani sida aidi manak sida phawng jahila tawni lawi khune ngangji koi haji matang tuina aidi angang uktaba drug jabo ji mayam ju leire makun no karaga mai nu hawdai tormi bra dan jana haribo koi skul dalai manjang ji puning magi tawri bra haribo drug sabmina magi idea am ju daina khanjai गवर्नमेंट में कोई लेब स्कूल जी कोई प्रजाजी जी खार साब तौबजे वानी यागदी लेब स्कूल से हजिक रन तौर लेजरीबनी लेते कोई आगाजे अतोप खुद पोंबजे खुदोंबनी यागदी गवर्नमेंट कम मिंग चंबीरगा याम थुना सानब मतें तौहनी